Куябышев, Паскай, Собор, Священниковын, Лёхна Хоратын генер. Беге бу, бүгін Евангелие ағаһын туғынын кепсетті тұрығыд. Итегер христианнар православный календар ұйпытынан Евангелие кірі керчіктерін күнай ағық тақтыр. Евангелие ағы кеге ұлығын, онны бәетін, издуғатын сұрдатыр, онны бәғыр көтір. Ол ехінмен бүгін әйе ағын етінірем Евангелиеттен үңірілібіт әлбәқ, талылыбыт ағаяқтен керчігем. Арай бир кеге улахан малаһын тәрен, әлбәқ ыл дөтіңір бұт, ағылық кәме бол бұтуар, кеніңір бұт жануғар, құлытын ұйтан, кәлін барта, қайу үйе бәлем дейін елдетті әбет. Арай бары кексібет күрдуқ, арастан сылтығыран малаһынға кәлбәтәқтәр. Бастағы кеге мен сир атыластым, ол сирбін баран көрюқ тәқпен, онын мейген бұқа дейін, бала баққар көрдөһөбин диебит. Иккис кихемием мин уон көлүр огус атыластым, он тулар бун барон колон көрүм, мигин бука диен бала баққар көрдөһөбин диебит. Оттон үһүс кихем мин ыл болум, онан кайдакта барар көйөгүм суук диен илдиттебит. Кулут төннөн келен барытын тоюнуар кепсен бербит. Он уоха тоюну уордаян кинехэ бит. Куорот улусаларын кересылдан жажаңылары бодоңнору доголоңнору уанна қарғас уақтары булана қалта сотору кулута тиен келен тойыном сорой бүкім бартын толордум гынан баран өссө да месте бар дебит. Оны оқы тойыны эппит су олустун баран күрүелери кересылдан кеми көрсүбүккүн бартын дием тууларын курдук тылгар киллертен манна илже кел. Эхияға әтебін, ити ғыңырылыбыт жон тон, ким дағаны, мин малағыным, ағыттан амсайы суға, ғыңырылыбыт, әлбәғ, талылыбыт, ағыяқ.